Ассалаумағалейкум қадірмен көрермен, шықлаған арнасын көріп отырсыздар. Бүгін бізде Realme 6i Enter Password дейді, X-ті бастық не шығады екен. Google аккаунтқа түсіп қалған. Google аккаунт деймесе Enter Password деп шығып тұрған бізде. Ағылшын тілінде тұрған тіл. Ағылшын тілін ауыстырып қоя саласыздар осылай. Құдай қаласа бүгін бұл видеода Google аккаунттан шығаратын жолын көрсететін боламыз. Сим картаны лоппа сияқты сим карта арқылы настройкаға кіруге болған екен көрекші. Окей. Паролін жаз, не болмаса Google аккаунтты жаз деп тұр. Google аккаунтта мені біз білмейміз. Артқа қайтамыз. Wi-Fi-ға қосып аласыздар. Артқа. Окей. Ағылшын тілінде тұр. Кеңіздер. Мені сим-картаны салып көреміз. Бізді сим-картаны шығарып көреміз. Оппа сияқты қолтанама көрейік. Шыны керек, бұл iPhone, Redmi, Realme 6-ны ашып көрген жоқпыз біз. Окей. Қолтанымған күйінде қалды. Оны түсіріп көрейік. Құлтамау керек еміз, құлтадық. Неке, ауыз шығы орып қа бізге, осы керек. Үтсіреміз, настройкаға басып көреміз. О, настройкаға кіріп кетті. Аха. About phone, Android 11, неке, Realme 6i, 128 GB памяті. Additional settings-қа басып көреміз. Ең оңай жолы, backup and reset деген кіріп көреміз де. Erase all factor reset деген кіріп, Erase all data деп көреміз. Бізде бұған ол Realme 6i-ді Google аккаунт пин кодын ашылу жолы оны біз түсірген болатынбыз. Қосыла берсін. Біз келіңіздер келім сұрайым, өзімізді сүржбеді. Мен жерде сағат көрініп тұрған шығар, 18:32. Телефон қазір қосылған соң жалғастырамыз, оған дейін тоқтата тұрам. 18:32 кетіпті. Енді бұл бұрынғы сағатынан қалып кеткен, қазір 15:32 біздің Қазақстандағы сағат бойынша. Сосын жалғастырамыз қосылған соң. Мінекей, телефон бізде қосылды. 18:39 кетті сағат. Еді, тіліміз таңдаймыз. Өзімізге керекті. Орыс тілі түсініктен біздің СНГ халықтарына. ТМД елдері. Қазақстан. Келесі. Я прочитал, продолжить деген басамыз, пропустить. Позже. Обновление сообщества вообще не керек жоқ. Realme UI документ. Оппа, екеуі бір ғой, негізінде оппа екеуі бір ғой. Кешірім сені көрмей қалды ғой, деймін. Настройки. Вот телефоны, неки. Егер видео ұнаған болса, пайдасы тиген болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер, сау сәлеметте болыңыздар. Кейбір клиенттер айтуы мүмкін, YouTube-та 4 минутта бұл көріп ашыпсат, сен не ағып ашамай отсын деп айтуы мүмкін ғой, не? Соларға айтып түсіндіресіздер ғой, ол видеоны тоқтата тұрды деген сияқты. Сау сәлеметте болыңыздар.